Pamiarsa, kawéntenan stok beras nasional kajantenang sida nagingin ring pamargin bulan puasa Ramadan sané katarkayang mamargi ngawit Maret kantos April warsané mangkin. Indiké inucap kawedar olih Presiden Joko Widodo atau Jokowi ring Bekasi, Jawa Barat. Manut Presiden, sané dados urati olih pemerintah galahé mangkin inggih punika asapunapi tata cara nglimbakang imbang beras nincap ring pasar kantos katrima olih kramané. Duaning asapunika, Jokowi sampun mautsaha antuk nyiagayang stok miwah distribusi beras, utamannyané ritatkala nyanggra Ramadan miwah Idul Fitri, sakadi pamargi sané sampun lintang, sané kalaksanayang olih pemerintah mangdané nénten ngwetuang pikobet. Dané taler nugesang, yéning pemerintah pacang nyiagayang stok makudang-kudang soroh beras, ngawit medium kantos premium. Sadurungnyané Presiden Jokowi naenin nampénin gatra indik panincapan arga beras sané mamargi sangkaning produksi panén beras saking daerah durung ngranjing ring pasar induk beras Cipinang. Lianan punika, panincapan beras mamargi sangkaning wénten pikobet ring pamargi distribusinnyané, silih tunggilnyané sangkaning blabar ring Kabupaten Demak miwah Grobogan ring Jawa Tengah. Anutin situs resmi Pasar Induk Beras Cipinang, stok beras kantos tanggal 15 Februari warsané mangkin 30.000 ton antuk katah argannyané sawatara 13 talian akilo. Lianan punika, Perum Bulog nguningayang rauh mangkin stok beras wénten 1,18 yuta ton, sané kapastikayang aman ring sajeroning nagingin pabuat beras nasional kantos April warsa 2024. KMB Bali Post nguningayang.